Kav tsij mus tsuag tsuag. Kuv tseem siv zog mas tus tswv. Ua li cas txawv li, nyuj yog ib tug muaj zog los cas tsam ib tug twb nyiam yau li li tsis txog ne. Lub hnub twb ntseg lawm, wb yuav tsum tau so. Koj mus nyob mus tas noj zaub noj zaub tsis xav mus qhov twg deb os. Ua li ntawd tus tswv, kuv paub lawm os. Twb, ha, tsov los sav, koj nyob qhov twg ces koj thiaj tuaj txog ntawm no? Thov koj txhob tom kuv os. Koj tsis txhob ntshai, kuv yeej yuav tsis tom koj. Tsuas yog kuv muaj qhov tham mab es yuav nug koj xwb. Li ntawd koj yuav nug txog dab tsi? Kuv tsis nkag siab ua li cas koj yog ib tug loj thiab muaj zog luaj li, cas yuav cia ib tug dab tsi yau yau muab koj ntaus ua li ntawd. Tus ntawd yog tib neeg hov, tib neeg yau tiam sis mas nws lub hlwb ntse heev li. Tib neeg, ntawd yog tib neeg los? Tib neeg muaj hlwb ntse, yog li ntawd hlwb ntse nws yog dab tsi? Nws zoo li cas? Hlwb ntse yog, tsov los sav, yuav ua li cas ne? Yuav tsum ua kom tawv thiaj li tau. Koj tus tsov ntawm koj, kav tsij mus, mus tom hav zoov kom deb, tsis txhob los thab kuv. Tau, kuv mam li mus, tiam sis twm qhia kuv hais tias koj muaj lub hlwb ntse, kuv xav saib nws zoo li cas. Saib yus lub hlwb ntse, lub hlwb ntse los? Hlwb ntse yuav muaj dab tsi mas saib. Tau lawm, hlwb ntse kuv muab tso tom tsev lawm, xav saib ces cia kuv mus tom tsev muab tuaj rau koj saib. Yog koj xav yaum kuv mam faib ib ntsis rau koj. Tau, yog li ntawd koj kav tsij mus muab tuaj, kuv mam li nyob ntawm no tos koj. Tsis tau, ib tsam thaum kuv tsis nyob ntawm no koj noj kuv tus twm lawm ne. Yog li ntawd koj puas kam, cia kuv muab koj khi ntawm lub pob ntoo ntawd, yog li ntawd kuv thiaj li tso siab. Khi kuv los? Tsis tau. Yog li ntawd ces tsum. Yuav tsum saib kom tau nws lub hlwb ntse, nws coj tuaj, nws mam txeeb kiag, li mam qhia me ntsis cai rau nws xwb, tsis rau nws khi ib pliag yeej tsis ua li cas li. Tau, kuv kam kiag, khi ua li cas ceev no li, ab, mob li. Yuav tsum tau khi ceev, ib tsam kuv mus tsis pom kuv, koj ho khiav mus lawm thiab. Tau lawm os, kuv yeej ua tsis tau pa lawm na, koj kav tsij mus muab tuaj. Nws nyob kiag ntawm no lawm xwb, yuav mus qhov twg muab thiab? Yog li ntawd kav tsij muab rau kuv saib soj, yog li ntawd koj tsis muab kuv khi no thiab los? Yog lawm, yog tsis khi koj, es yuav li cas muab hlwb ntse rau koj saib? Koj yuav tau pom hlwb ntse lawm los? Koj, koj ua dab tsi li koj? Ntawm no, kuv lub hlwb ntse yog ntawm no na. Koj ua dab tsi li koj na? Kav tsij tso kuv, tso kuv, ha ha. Ha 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 ha, kuv lub hlwb ntse nyob ntawm koj, koj puas tau pom hlwb ntse? Kav tsij tso kuv, a, a. Kuv lub hlwb ntse hov, zaum no tsis txhob los thab kuv ntxiv lawm na.